Malawi Today. Nale kuti lunikire ganizo la bungwe la MEC lokana kuti ndondomeko yoyendetsera chisankho ayiwunike mwapadera. Ofesi ya mlembi wa kalembera wa zipani yachenjeza ndale kuti adzawaletsa kupikisana nawo pa chisankho akapezeka kuphwanya malamulo oyendetsera chisankho. Manja omwe anafa pa zionetsero za pa 20 July 2011 ati sasiya kufunsa adindo kuti chilungamo chioneke pa zomwe zinaonekera abale awo. Tikhale limodzi. Koti lalikulu ku Blantyre alavomereza pempho la zipani zotsutsa kuphatikiza DPP ndi UTM kuti liwunikire ganizo la bungwe la MEC lokana kuti pachitike kauniuno wapadera pamakina oyendetsa chisankho cha pa 16 September. Mneneri wa UTM Felix Njawala wati sizikukhuza dongosolo la chisankhochi chifukwa khoti lika chidwi chapadera pa nkhani. Njawala ati zipanizi zikufuna kuti pasakhale madera ena omwe sanawunikidwe bwino chisankhochi chisanachitike. Chiganizo ichi kwambiri kukamba kunena kuti ife titadandaula ajaji aona kuti apapa pali nkhani yofunika kuti imveke, ndiye kuti tsopano nkhani iperekedwa ku bwalo kuti imvetseredwe bwinobwino kuti tikuti chani. Andi imene anenera muchikakata chimenechi akuti nkhani yene ifulumizitsidwe kuti no tsiku la chisankho lisanafike nkhani ikhale itatha. Ndiye palibe kuti pakhale mbali ina yochedwetsa nkhani imene nkhani yenera kuyenda mwansanga. Pamenepo ndiye kuti MEC ndi ifenso tonse tidzipitiriza kupanga ntchito zathu modikiriranso kuti kodi pa nkhani zimenezi khoti anena kuti chani. Kodi ngati UTM mbuyo mmakhala munena kuti pakhale kauniuno wapaderayo pamakana ku khoti timene mufuna muone pa nkhani iseyi ndi chani? Chachikulu kwambiri chimene ife ngati UTM tikufuna pa nkhani yomwe yonseyi ndi kukhala ndi chisankho chokomera anthu onse, chisankho chomwe wina aliyense akhoza kuvomereza zotsatira zake. Cholinga chonena kuti pasadzakhale wina odandaula kuti pena pake kanthu kena kake nkodabwitsa sikanayende bwino. Mneneri wa UTM Felix Njawala. Tikanali pa zachisankho mlembi mu ofesi ya kalembera wa zipani za ndale mdziko lino wachenjeza ndale kuti yemwe apezeka kuphwanya malamulo oyendetsera chisankho adzamuchotsa pa mndandanda wa omwe akupikisana pa chisankho cha pa 16 September. Dr. Kizito Tenthani omwe amayankhula ku Lilongwe pomwe okhazikitsa nyengo yochitira misonkhano yokopera anthu pokonzekera chisankhochi anaonjezera kuti omwe adzapezeke kuti apambana chisankho koma amapereka katundu kwa anthu powakopa kuti awasankhe sadzalola kuti atenge udindo. Pakanali pano bungwe lona za chisankho la MEC lauza magulu okhuzidwa ndi chisankho kuti alimbikitse bata ndi mtendere mu nyengo ya misonkhano yokopera anthu kuti chisankho chidzakhale chopambana. John Paul Kayuni wadza ndi ripotili. Omwe akufuna mipando ya utsogoleri yosiyanasiyana tsopano ali ndi ufulu ochita misonkhano yokopa anthu kuti adzawasankhe pa chisankho cha pa 16 September pomwe amakhazikitsa nthawi ya kampeni ku Lilongwe. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja wapempha onse omwe akufuna mipandowa kuti achite ndale za mfundo osati ziwawa. Ntalimanja anatsindika kuti ntchito yoonetsetsa kuti chisankho chayenda bwino mdziko lino si ya bungwe la MEC yokha ayi, koma mbali zonse zokhudzidwa kuphatikizapo zipani za ndale ndi anthu onse. Bungwe la MEC likulangiza anthu onse kuti opanga ziwawa kuphwanya malamulo komanso osatsatira ndondomeko zokhazikika adzalandira chilango malingana ndi mmene malamulo akufotokozerera. Poyankhula pa mwambo omwewu, mkulu yemwe amalembera ndi kufufuta zipani za ndale Kizito Tenthani wati malamulo a zipani za ndale amaletsa anthu kupereka katundu kapena ndalama kwa anthu ndi cholinga choti adzawavotere. Iwo ati pali zilango zomwe zingaperekedwe munthu akapezeka olakwa. Ngati mwapezeka kuti ndinolakwa before the polling day ukandidwa pompo, ngati zingachitike kunena kuti tamaliza kufufuza takupeza nolakwa but only after chisankho ndipo inuyo muna wina ndino MP kapena ndino kansala ndikuti MP kapena kansala othera padiso othera pompo. Wapampando wa bungwe la zipembedzo Public Affairs Committee PAC Monsinyo Patrick Thawale wapempha umodzi pakati pa anthu ndipo wati anthu apempherere mtendere pomwe dziko lino likukonzekera chisankho, pa tsiku la chisankho komanso pambuyo pa chisankho. Nthawi yokopa ziwiri idzatha pa 14 September.
kusowa kwa uthenga olondola wa mmene nthambi ya usodzi ikuthandizira kutukula chuma m'mayiko mwa Africa akuti ndi chimodzi mwa zomwe zikuchititsa ntchito za usodzi kuti samalandire thandizo lokwanira m'mayikowa. Mmodzi mwa akuluakulu kwa African Union Development Agency Dr. Bernice McLean wati mayiko akuyenera kukhala ndi uthenga omwe ukupereka chithunzithunzi cholondola cha mmene nthambi ya usodzi ikuthandizira pa chuma. Bungwe la African Union ndi mabungwe ena pano ayamba ntchito yolimbikitsa mayiko kuti adzigwiritse ntchito njira zomwe zingathandize mayikowa kukhala ndi uthenga olondola wa mmene nthambi ikuthandizira pokweza chuma cha dziko. Kasimawu Ibalemba ripoti. Dr. Bernice McLean ati mayiko kuphatikizapo Malawi akuyenera kuonesetsa kuti ndi uthenga olondola wa mmene nthambi ya zausodzi ikuthandizira pa nkhani zopititsa patsogolo kadyedwe kabwino komanso chuma cha mayikowa, ponena kuti uthenga otere ungathandiza omwe amapanga ndondomeko za boma kuonesetsa kuti akukhazikitsa ndondomeko zomwe zingapititse patsogolo ntchito za usodzi moyenera. Dr. Motsela Latswayo omwe ndi mlangizi wamkulu ku nkhani za usodzi ku bungwe la SADC anati ndikofunika kuti mayiko aonesetse kuti anthu awo ali ndi ukadaulo ochita kafukufuku woyenera yemwe angathandize kupereka chithunzithunzi cholondola cha mmene ntchito za usodzi zikuthandizira mayikowa. Mkulu wa nthambi yona za usodzi mdziko lino Dr. Hastings Zidana akuti nthambi ya za usodzi kuno ku Malawi yakhala ikugwira ntchito zotamandika popititsa patsogolo chuma cha dziko lino, komabe pali zambiri zomwe zikuyenera kuchitika. Ndizofanira kwambiri kuti timanena kuti ngati sitingadziwe kuti tiyendese tizochuluka bwanji kusamala kwa Boma Mangochi pomwe wachitatu apulumuka ndi mabala amoto potsatira ngozi ya moto zigubu za mafuta a galimoto zomwe amasunga mu nyumba mwawo zitaphulika. Mneneri wa polisi ya Mangochi Amina Tepani Daudi wati ngozi inachitika anthu atalowetsa mbawula mu nyumbamo pafupi ndi mafutawo omwe akuti amagulitsa pa msika osavomerezeka. Zambiri mu ripoti lomwe alemba Western Guta. Mneneri wa polisi m'boma la Mangochi Amina Tepani Daudi warajika wiradi azaka 45 ndi mwana wawo Sheriff Musa wa zaka 13 ndi wamwalira, pomwe mwana wina wa zaka 20 Aisha Musa wavulala kwambiri potsatira moto monda kubuka zigubu za mafuta zitaphulika dzulo usiku. Atepani Daudi ali mwana wamkulu wa mayiyo ndi venda wodziwika mdera la Namwera. Popitirira ndi nkhanizi, mabungwe omwe si aboma atsogolera mipingo komanso manja anthu omwe anafa pa zionetsero za pa 20 July 2011 ati satopa kusaka chilungamo cha anthu 21 omwe anaphedwa pa zionetserozo. Wapampando wa magulu okhuzidwa awa a Edward Kantusea wati kufika lero palibe chipepeso, chipukuta misonzi kapena chilango chomwe chaperekedwa kwa omwe akukhuzidwa ndi kuphedwa kwa anthuwo. Tovera Katswiri wadza ndi ripoti. Ena mwa mabungwe omwe si aboma mogwirizana ndi atsogoleri a zipembedzo komanso mabanja anthu omwe anafa pa zionetsero za pa 20 July mchaka 2011 akukonzekera mwambo wokumbukira anthu omwe anafa pa tsikuli. Mtsogoleri wa komiti yokonzekera mwambowu a Edward Kantusea yemwenso ndi wapampando wa mabungwe omwe si aboma ku Nzuzu wati ngakhale anthu 21 anaphedwa palibe adindo aboma aliwonse omwe anapepesa.
iwati so palibenso chipukuta misozi kapena kumanga kwa anthu omwe anapanga izi, ndipo ati apitiriza kupempha chilungamo kufikira omwe anachititsa izi anawamanga. Panga bungwe limene cholinga chake sikungoona kuti no pa 20 July tipanga chani zimene takonza timanena zija, komanso kupita chitsogolo kuti kodi chilungamo chichitike monga nanene ya Leveland kuti chiyende ngati madzi zipepeso, komanso amene anapangano choipa kuti kodi no malamulo ati bwanji poti kafukufuku anachitika, ndipo zinaonetsa kuti panali ena ake amene sanagwiritse ntchito udindo ndi mphamvu zawo monga mwa malamulo. M'bale wa mmodzi mwa anthu omwe anafa pa tsikuli a Jennifer Juma wali moyo wakhala wovuta kwa ana ndi mkazi yemwe anasiya, ndipo anafotokoza kufunika kwa chipukuta misozi komanso chilungamo. Ndalama imayenda paliponse, kumanga nyumba ni ndalama, mwana apite ku sukulu ni ndalama, chimene chikufunika. Zochitika ziwiri zomwe zakonzedwa ndi majowajowa pa 19 July komanso mwambo wokumbukira anthu omwe anafawa pa 20 July. Mwambowu ukachitika pa mutu wakuti 20 July kupitirira nthawi yowunikira kuchira komanso kukana ziwawa pofunanso kuti andale apewe ziwawa nthawi ya kampeni ndi chisankho cha 2025. Nduna yoona za maboma ang'onoang'ono a Richard Mwendo Banda akuyembekezeka kudzakhala mlendo olemekezeka. M'malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toyera katswiri. Koti la Chief Resident Magistrate kulilongwe layimitsa kumva mlandu okhuza certificate ya Form 4 omwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ya Alfred Gangata akuyankha kuti upitirire tsiku lomwe alilengeze mtsogolo muno. Lero oyimira Gangata pa mlanduwu amafunsa mafunso mboni yoyamba ya boma Andrew Elia Pambala omwe ndi mphunzitsi amene mbuyo omwe anauza khoti kuti analembera Gangata maisowa mu chaka cha 2018. Poyankha mafunso kuchokera kwa mmodzi mwa maloya a Gangata akalekeni kaphale, mphunzitsiyo anauza bwalolo kuti chiphaso chomwe anagwiritsa ntchito polemba mayeso a MSCE chinali ndi nkhope yake, koma dzina linali la oyankha mlandu. Kenford Mdima walemba ripotili. Maloya atatu ambali ya Gangata, Gilbert Kunyungwa, Stanley Chirwa komanso akalekeni kaphale anafunsa mafunso mboni yoyamba ya boma Andrew Pambala yomwe mbuyo mwina auza bwalolo kuti mchaka cha 2018 analembera mayeso a Form 4 a Gangata. Poyankha mafunso kuchokera kwa akaphale, Apambala anati anavomera kuchita izi kuti mapeto pake alandire 4 million kwacha kuchokera kwa oyankha mlanduwu, ndipo anafotokoza kuti zidali zovuta kuti akane ndalamayi. Mboni ya bomayi inauza khoti kuti phunziro loyamba la mayeso a MSc mu 2018 linali agriculture, koma akaphale anaonetsa khoti kuti phunziro loyamba la mayeso linali biology malinga ndi dongosolo la bungwe la manepo mchaka chimenecho. Mmodzi mwa maloya oyimira Gangata Zolitini Chipembere wauza Zodiac kuti mbali yawo imalizitsa kufunsa mafunso a Pambala ikalandira kata zoyenereza kuchokera ku bungwe la manepo. Udindo wa khoti makhala kuti chilungamo chioneke, ndiyeno mmene tapemphera kuti tifaze kalata zoti zitithandiza kuti chilungamo chioneke. Khoti lachiona cholondola kuti zikhale choncho, ndingakhale kanthawi yakuzupitabe pang'ono kuti zimene zichitike koma zofunika kuti zichitike. Mwezi wa Machi chaka chino apolisi anamanga Gangata omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati powaganizira kuti amagwiritsa ntchito certificate ya Form 4 yachinyengo. Dickson Chivati Gondwe kuwerenga ripoti la Kenford Mdima. Mzamasewero bungwe la Football Legends Association limene limayang'anira osewera akale a timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo landira thandizo la 2 million kwacha kuchokera ku kampani ya MMM Sports Plus pamene kukonzekera kuchititsa msonkhano wake waukulu wa pachaka sabata yamawa ku Lilongwe. Wachiwiri kwa mpando wa bungweli Justin Saidi wati zokonzekera za msonkhano wawo zatsala pang'ono kutha, ndipo thandizo la MMM Sports Plus lifikira magawo amayendedwe kamba kuti nthumwi zina zichokera madera akutali monga Nzuzu ndi Blantyre. Tirokondwa ndiposangala kuti MM Plus Football Plus Sports Plus atitipasa chithandizo chokwana 2 million malawi kwacha. Zimenezi ndi zimene zitithandize kwambiri kuti dongosolo lathu lonse la annual general meeting likhale lopambana. Kufikira apa zokonzekera za AGM zafika pati masiku akuyandikira. Pano nene kuti tingana kuti nkhani yaikulu tachita kale pafupi mina 90% ta zili mchimake. Tingosowa zochepa kuti tionesese kuti mwambo wonse uzakhala opambana, ndipo anthu azazindikira kuti takonzadi chinakonzadi chimwambo ndipo tinakonzekera. Ndipo tiyenika kuti tiwasamala akuluakulu ma Football Legends athu.
2 million imene sports club sports plus akupasani ikugwira mbali zake ziti ukagwira ntchito mbali zake iziti malinga ndi budget yathu pali zambiri zimene zikuchitika muzoti ma legends athu ena akuchokera ku Mzuzu, ena akuchokera ku Blantyre, ena Zomba, Baraka, anthu amene ayeneka kuti ese kuno kwasaononge ndrama yawo tiwagoneke tiwadyese komanso msonkhano ukuchitika malo ndiofunika kulipira chifukwa khala zinthu zambiri zochitika ndipo zonse zofuna kulipirira ndi kuti ndrama zimenezi zatikankha kwambiri kumbali zonse zimene ndachulazi. Justin Saidi wachiwiri kwa hapa mpando wa bunge la Football Legends. Alice Munhali mmodzi mwa kampani ya MMM Sports Plus imene imagulitsa katundu wa zamasewero alithandizoli kutsimikizira kufunika kuti osewera akale azithandizidwa pa ntchito imene anagwirira dziko lino. Anthu osewera mpira akale wanda amene anapangisa kuti mpira ukhale mpira ku Malawi kunoko. So kwa ifeyo tinachiona chinthu cha ulemu kwambiri kuti tipange support mwa njira imene tinakathera. So kugwira nawo ntchito kwa ifeyo ndi chinthu cha ulemu kwa basi kuti tikutha kuthandizako pamene akupita ku kumano wawo masiku akubwera. Tagwirapo nawo ntchito pakanthawi panopa ndi mmene tinayambira ndi mmene tikupitirira tikuona kuti ubale wathu ukukulira. So chinayi chinthu chopambana ndipo chapamwamba kuti ifeyo tithe kuwapanga support pamene akupita kumkumano wawo. Mwa njira ineyi yonse imene tingati tizitha kupereka thandizo komanso tikhalanso tikusaka anthu ena amene angathe kuwathandizira anthu amene wa because anthu awawa ndi anthu amene agwira ntchito yopambana kunkhani za mpira. So choncho ndi anthu oti amene akufunikabe kuti tizitha kuwaona kuwakumbukira komanso kuwathandiza mmene tingathere. So ifeyo ngati MMM Sports Plus tikhala ndi ntchito yoti tithe kuwathandiza komanso tisake anthu enanso amene angathe kuwathandiza pamene akukhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku kuti moyo wawo uzitha kuyenda bwino. Alice Munhali mmodzi mwa kampani ya MMM Sports bunge la Football Legends imene kali linkatchedwa kuti JK Productions ililisa msonkhano wake waukulu wapachaka pa 26 July ku Lilongwe. Bungwe linayamba kugwira ntchito zake mchaka cha 2021. Ndipo nkhani zina mtsogoleri wa dziko la Cameroon Paul Biya omwe ali ndi zaka 92 watsimikizira anthu mdzikolo kuti ayimanso pachisankho kuti alamulire dzikolo teremu yachisanu ndi chitatu. Dziko la Cameroon anthu akhala akusankha mtsogoleri wa dziko pachisankho chomwe chitike anthu akhala akusankha mtsogoleri wa dziko pachisankho chomwe chitike mu Oktoba. Biya akhala akulamulira dzikolo zaka 43. Mzaka zapitazi anthu akhala akudzudzula za mchitidwe wakatangale nkhanza komanso kulowa pansi kwa chitetezo mu ulamuliro wawo. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zimadzulo ano koma tisanasiyane tiwaninso mitu yake. Koti lavomereza pempho la zipani za ndale kuti degrees Celsius, ku Mangochi 16 degrees Celsius, ku Blantyre 13 degrees Celsius, pamene ku Lilongwe ndi ku Mzuzu nyengo ifika mpaka pa 10 degrees Celsius usiku uno. Mphepo ikumba chokera kumwera chakumvuma ndipo pofika lachitatu tilimzere nyengo mitambo yapatali patali komanso mphepo mwapo ndi apo ndi mvula ya mwapo ndi apo. Ku Mzuzu dzuwa lidzatuluka 4 minutes past 6 ndipo lidzalowa 25 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 9 minutes past 6 ndipo lidzalowa kudzalowa 29 minutes to 6. Pamene ku Blantyre tilimzere dzuwa kutuluka 7 minutes past 6 ndipo lidzalowa 23 minutes past 5. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi nani ndine Dave Tisungane Majawa. Madzulo bwino. Amakupatsirani zanyengo ndi amazi. Bwenzero sa. Yes, this is Bombard for Global News and Entertainment Subgroup. This is KB.